Piękne, dobra w każdym względzie. Lasy. Gleba wyśmienita. Dobrą żoną pewnie będzie. Co za czynsze. To kobieta, 3 folwarki. Miła wdowa. Arcy miła, ani słowa. Cóż, polewki gdzieś nie dacie, długoż na co będę czekać. Nie trzeba rzeczy zwlekać. Kwa opiekun i kwa krewny. Miałbym z Klarą sukces pewny. Ale Klara młoda, plocha. Chociaż dzisiaj i pokocha, któż za jutro mi zaręczy. Nikt rozumny, jaśnie, panie. Rzecz to śliska. Tu szęk właśnie. Na toż bym się mocił, panie kawalerstwa, dziś wyrzekałby, kto niech go piorun trzaśnie. Dwóch go będzie na to czekał. Ma dochody wprawdzie znaczne. Podstolina ma znaczniejsze. Z wdówką tedy działać zacznie. Bawi z nami w domu Klary, bo krewniaczka jej daleka. Ale mnie się wszystko zdaje. Ona czegoś więcej czeka. Ona czegoś więcej czeka? Bodajże się zdalił z tym konceptem. Czegoś czeka? Jakbym się uśmiał, szczerze. Czeka. Bardzo temu wierzę. Jeszcze młoda jest ona. Ale wdowa, doświadczona, zna proporcję, mociu panie, i nie każe fircykować, po kulikach balansować. No, nie sekret, że mnie młody, ale także i nie stary. Co? Możeś młodszy. Miary. Z mego wieku. Dam dowody. Tylko, że to jaśnie, panie. W małżeńskim ciężko stanie. Padaś mówiąc między nami. Masz pedodrę. Czasami. Kurczę żołądka. Po przepiciu. Rumatyzmy jakieś łupią. Niech, co powiesz, wszystko głupio. Ten mankament nic nie znaczy. Wszak i u niej co ukrycił Bóg, to tylko wiedzieć raczej i nikt pewnie się nie spyta. Byle tylko w dalszym życiu między nami była kwita. Bóg z waszmością, będąc trwale na rozkazy, zamęczyłem szkap bez liku. Wywróciłem ze 100 razy, także z nowej mej kolaski gdzieś po drodze tylko trzaski. A ja za to ręczyć mogę, że mój papkin tu piechotą przewędrował całą drogę, a na podróż dane złoto gdzieś zostawił przy labecie. O, Krzysiku, poznasz przecież. Cóż mam poznać? Wystrzelony, wypalony. Gdzieś na wrony. Gdzie? Do kogo milczeć muszę? Lecz nie karty są przyczyną, żem się w drodze spóźnił nieco. Ani ziarno dla mą duszę. Tak z mojej ręki wszyscy giną. Wszystkie? Wszystkie? Ćmy. Komary. Jasność nigdy nie dasz wiary. Po mnie głupi, mocią panie. A, co widzę? Tu śniadanie. Śniadanie. A, Cześniku, już to 6 dni i 6 nocy nic nie miałem na języku. Jedz i słuchaj. Tak się stanie. Strzelam gracko, rzecz to znana. Rzecz to znana. I w mej mocy kazać zamknąć waszmość pana. Zawiadome dawne sprawki. Zamknąć? Po co? Dla zabawki. Czyż nie znajdziesz lepszej sobie? Cicho, ciszej. Ja to mówię, by odświeżyć w twej pamięci, nim powierzę moje chęci. Coś mnie winien, a ja tobie. O, co każesz, wszystko zrobię. Bóg zaraz dopadł konia, bo mnie jest jeździe doskonały. Niechaj będzie wzięty z błonia. Dzik to dziki.
Lew to śmiały w moim ręku, jak owieczka. Powiedz jedzie ze składu. Tylko pozwól. Wkładłem nawet w strzemię nogę, kiedy nagle wielka sprzeczka przedsięwziętą spaść na drogę. A ta była w tym sposobie. Słuchaj. Zaraz. Szedłem sobie, mina tęga, włos w pierścienie, głowa w górę, a wejrzenie, niech truchleje pleć zdradziecka. Słuchaj. Zaraz. Idę sobie, a wtem jakaś księżna grecka, anioł, pustro, zerk z karety. Giną za mną te kobiety. Zerk jest na mnie, zerk ja na nią, koniec końcem pokochała, zawołała, etc. Książę, tygrys, ludzi zbiera. Ryś, cicho! Na coś żywy. No bezbożny ty języku i ty okotny i kłamliwy. Na coś żywy, mój cześniku, gdybym także równie tobie namiętności nie brał w ryzy, ostrze mojej Artemizy. Ach. Proszę mówić. Ojciec Klawi kupił ze wsią zamek stary. Mój ojciec miał ich 10. Tu mieszkamy jakby sobie. Lecz co gorsza, że połowy drugiej zamku. Czart dziedzicy. Czy inaczej rejent Milczek. Słodki, cichy, z kornym licem. Ale z diabłem w duszy. Jednak zgodnie, jak sąsiadzi. Jeśli nie jamy mi psoty, nikt go stąd już nie wyruszy. Nie ma dnia bez sprzeczki, zwady. Lecz potrzebne i układy. Pisać. Nie chcę do niecnoty. Iść tam. Ślisko mocił panie. Mógłby otruć, zabić, skrycie. A mnie jeszcze miłe życie. Więc dlatego wybrał ciebie. Będziesz posłem tam w potrzebie. Za ten honor ściskam nogi. Wielki czynisz swemu słudze. Ale nazbyt jestem srogi. Zamiast zgody wojnę wzbudzę, bo do rycerskiego dzieła matka w łonie nie poczęła. A z powicia ślub uniosłem, nigdy w życiu nie być posłem. Czym ja zechcę, papkin będzie, po mnie papkin słuchać musi. Lecz porywczy w każdym względzie, jak sąsiada papkin zdusi, jak mu kulą łeb przewierci, jak na bigos go posieka, któż na ten czas sprawcą śmierci? Kogóż za to kara czeka? Biorę wszystko na sumienie. Chciej rozważyć. Już się stało. Teraz inne dam zlecenie. Mości papkin. Ja się rynię. Ba! A czyż to ba? Tak się cieszę. I w tę sprawę chętnie śpieszę. Powiedz, gdzie mam błysnąć chwałą? Mamże zostać dziewosłębem? Mamże zmusić zbyt zuchwałą? Mamże skłonić zbyt nieśmiałą? Mamże, jeśli cudzą żoną jej tyrana przeszyć łono? Cóż u diabła za szaleństwo? Znasz, cześniku, moje męstwo. Słuchaj, mówiąc między nami bez mej chluby, twej urazy, więcej niech ty, mój papki, nie mam rozumu 1000 razy. Lecz rozprawiać z niewiastami owe jakieś bałamutnie afektowe świegotanie, niech mi zaraz łeb kto łutnie, nie potrafię mocił konie. Ty więc musisz swą wymową... Już jest twoją, daję słowo. Chcesz? Przysięgę. Masz już żonę. A ja szczęście mam szalone. Tylko spojrzę, każda moja. A na każdą spojrzeć umiem. Idę. Dokąd? Prawda, nie wiem. Pod stolina. Już rozumiem. Tu ją czekaj. Ani słowa. Za godzinę jest gotowa. Ja potrafię ci oddzięczyć. Za cześnika można ręczyć. Cześnik, wulkan, aż nie miło. Gdybym krótko go nie trzymał, nie wiem, co by z światem było. Lecz nie będę ja tu drzymał i w podziele tak się zwinę. Jemu oddam pod stolinę, malowidło nieco stare, sobie wezmę śliczną Klarę. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie szepcze? Pani matko, dobrodziejko, kotek mleko chlepcze. Oj, kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot.
Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie stuka? Pani matko, dobrodziejko, kotek myszki szuka. Oj, kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Córuś moja, dziecię moje, czy ma ten kot nogi? Pani matko, dobrodziejko i srebrne ostrogi. Oj, kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Wszak mówiłam, albo koty, albo papki nam się zjawił. Żartobliwej, pełna weń, podstulina, pół anioła. Kolosalny wzorzec snopy, pośród teni sernej sceny, strojny w miłość, lubość, wdzięki, pozwól ująć kornie czoła i na śniegu twojej ręki złożyć ustek wyciśnienie. Sługa, służka, uniżony. Cóż sprowadza w nasze strony? Miłe wszystkim nam zdarzenie. Tym zdarzeniem? Te zamęście. Moje? Właśnie. Miałem szczęście mieć u siebie na wieczerzy lorda Pembroke, kilku panów, cały tuzin szambelanów, dam niewiele, ale jakich? Któż z kim swata? Szmer się szerzy, za mąż idzie piękna Hanna, ten zapewnia, ów nie wierzy, ale każdy z ucznych czyta. Wtem milady, Bóg kobita, lecz zazdrości diabik mały, wciąż nie szczypiąc pod serwetą, na pół z płaczem dwakroć pyta, skąd masz styczność z Hanny losem? Ach, spokojną bądź w tej mierze, szepnął łóżko wdzięcznym głosem. Przyjaciela Hanna bierze. Ależ kogo? Powiedz kogo? Wszyscy wybór chwalą zgodnie, bo nie chwalić jakże mogą. A, rozumiem. Człowiek grzeczny i majętny, i stateczny. Od cześnika ma zlecenie i zachodzi tak z daleka, tam gdzie go się dawno czeka. Głupi mędrek. Pozwól pani cześnikowi gratulacją niechaj złożę. Więc to jego mam być żoną? Jakież czynisz zapytanie, bajkężby to rozgłoszono? Bajkę dotąd. Lecz się stanie wkrótce prawdą. Czy się mylę? Ciekawości, skądże tyle? Gdyby cześnik rozogniony, wskroś przejęty twym wdzięki, drgnął miłością i rzucony do nóg twoich władał ręki? Cieszyłby się z odpowiedzi. A że w każdym diablik siedzi, co pustoty rozpoczyna, jeno wspomnisz zapowiedzi. Bo kto mądry, niech mi powie. Pokaduka pod stolina daje rękę cześnikowi. Cóż, ojciec, taty spokojny, kiedy rejent nie napada i otwartej żąda wojny, lecz godnego ma sąsiada. Ale śmało, niech kto żyje, biegnie, pędzi, zgania, bije. Cóż się stało? Mur naprawia. Mur graniczny. Trzech murarzy. On rozkazał. On się waży. Mur graniczny. Trzech na murze. Trzech wypije, a mur zburze. Zburze zniszczę aż do ziemi. Zburze zniszczę. Dajesz słowo. Zbierz więc ludzi, ruszaj z nimi. Jeżeli nie namową, to przemocą spędź z roboty. Ty się trzęsiesz. Z ochoty. Ale czekaj. Słuchaj, w przody mojej szczytnej, pięknej ody. Co? Tak, ody do pokoju. A jeżeli żądza boju nie umilknie na głos muzy... Zostań, maler! Pewne guzy. Bliskie nasze pomieszkania, bliższe serca... Ach, a przecie tak daleko na tym świecie. Jakież nowe dziś żądania chmurzą jasność twego czoła? Nigdyż granic, nigdyż miar, nigdyż wstrzymać cię nie zdoła nawet miłość twojej Klary. Widzieć ciebie jedną chwilę, potem spędzić godzin tyle bez twych oczu, twego głosu i mam chwalić hojność losu. Wspomnij, wspomnij, mój kochanku, jakie były twe wyrazy, gdy zaledwie parę razy zeszliśmy się na krużganku.
Pozwól, droga, kochać siebie. O nic więcej łzy nie proszę. Z moją miłością stanę w niebie, bowiem będę żył rozkosz. Co mówiłem, nie wiedziałem. Kochaj, rzekłam, ja nie bronię. Ale wkrótce, gdyś z zapałem cisnął w swoich moje dłonie, kochasz ty mnie, droga Klaro. Zawsześ mnie się zawsze pytał, chociaż w oczach dobrze czytał. Któż by nie chciał dać pół życia, by mógł wyssać do upicia, wyssać duszą z ust twych słowa, które jeszcze uśmiech chowa. Niech tak będzie. Rzekłem w końcu, kocham wą też i kochała. Usłuchałam cię, Wacławie, dzień w dzień schodzisz w altanie, lecz i razem co dzień prawie nowe od cię mam żądanie. Mówię szczęście życia winna, ty nawzajem chętnie wierzę. Czemuż twoja miłość inna coraz nową postać bierze? Kiedy rozkosz być przy tobie aż przepełnia serce moje, ty niewdzięczny w tejże dobie tłumisz tylko niepokój. Ach, obecność mnie zastrasza, bo tak dotąd czyń mało, by zapewnić przyszłość całą, a przyszłością miłość nasza. Z twoim stryjem ojca mego ciągłe sprawy, sprzeczki, kłótnie, nic nie wróżą nam dobrego. Raczej mówią, iż okrutnie będziemy kiedyś rozdzieleni, jeśli... Dokończ, pokaż drogę. Ty czy ja tu pomóc mogę? Czegóż trzeba? Mów. Zamęścia. O, szalony! Gdzież sposoby? W twojej woli. W woli stryja, w woli ojca, powiedz raczej. Co zawadza, to się mija. Gdy nie może być inaczej. A, rozumiem. Nie, Wacławie, gdzie mnie zechcesz, znajdziesz wszędzie zawsze twoją, prócz mnie sławy. Ależ Klaro, moją żoną. Któż to powiedz wiedzieć będzie, czyś zaślubił wykradziony? Co za hałas, słyszę kroki. Coraz bliżej idź bez zwłoki. Jedno słowo. Już ci damy. Jak nie zmienisz, żyć przestanę. Przestaniemy, jeśli zechcesz. Pomyśl tylko, Klaro, droga. Ale idźże, idź dla Boga. Panie majster, proszę waści, przyzwoicie, grzecznie, ładnie, nie murować tu z napaści, bo mu na grzbiet co upadnie. Wy zaś, drudzy dobrzy ludzie, którzy młotki, piony, kielnie w niepotrzebnym dzisiaj trudzie używacie arcydzielnie, idźcie wszyscy precz do czarta. Będzie, widzę, rzecz uparta. Ta cholota jakby głucha mego słowa, ani słucha. A, Śmigalski, nie trać czasu. Ściągnij zakarg, weź narzędzie, grzecznie, ładnie, bez hałasu, niech wszystkiemu koniec będzie. Nic się nie bój, ja za tobą. Precz! Precz! Dójcie! Co to znaczy? Cześnik pan mój kazać raczy, aby muru nie kończono. Tak jest, każę, bo mam prawo. Dalej naprzód, dalej żwawo. Jakie prawo? Jak kupiono mur graniczny, tak zostanie. Ale śluby, miły panie, to szaleństwo z waszej strony i mur będzie naprawiony. Wszudy trupem go zaściele. Bądźcie śmiało, przyjaciele, gardźcie ze mną próżnym krzykiem. Chcesz więc bójki? Mój cześniku, mój sąsiedzie, luby, miły. Przestań tak być rozbójnikiem! Co jak żwawo pić co siły! Panie majście! Ja w obronie! Nic się nie bój, niechaj bije! Kiedy go tak swędzą dłonie! Dobrze, dobrze! Po czuprynie! Ot tak lepiej! Coś się wlezie! Nic się nie bój, tego trzeba! Niechaj bije! Świat nie zginie! Ja cześnika za to skryję! Dzień widać, dzień nieba! Ej, serwacy, daj gwintówkę! Niechaj strącę tę makówkę! Prędko! Fugas, pustas! Noś, Śmigalski, dosyć będzie. Daj pół złotka albo złoty baserunku dla hołoty. Ale zabierz im narzędzie! Dosyć, dosyć na dziś będzie. Ach, hultaje, precz mi z drogi, bo na miazgę was rozgniotę. Nie zostanie jednej nogi.
a mam diablu dziś ochotę. Wielu was tam, chodź tu który, nie wylezie żaden z dziury. Owy łotry, owy tchórze, jutro cały zamek w burze. Jutro? Mamże wracać w progi, które pewnie z przyszłą dobą zrówna z ziemią wyrok srogi? Wolę jeńcem iść za tobą. Pardon, mówisz? Pardon, panie. Znasz męstwo? Jak słyszę ląk. Boisz mnie się? Niesłychanie. Pójdziesz za mną? Pójdę, panie. Któż ty jesteś? Jestem, panie. Lecz czym jesteś? Czym ja jestem? Jestem... Jestem! Cóż to znaczy? Komisarzem mego pana. Co? Rejenta? Nie inaczej. Czy to, proszę, rzecz słychana. Ledwie szlachcic na wioszczynę z pękiem długów się wydrapie, już mieć musi komisarza. Ale chodźmy. Cześnikowi wielką radość jeńcem sprawię i zapewne do mnie powie, gdy mu zdobycz mą przedstawię, niechaj Klara twą zostanie. Chodź, mój jeńcze. Idę, panie. Wiesz, licho takie stoje. Ledwie stoję. Ależ, bo to było żwawo. Diablem gromił w lewo, brawo. Ledwie żyje. Każda dźwina. A starego wyschła ślina pod strugami ciecze z czoła. Któż me dzieła powiedz to? Ja bym widział. Ha, widziałeś! Gracko! Gracko! Z tyłu stały. Z tyłu, z przodu nic nie znaczy. Dobry rycerz wszędzie straszny. Ta bezczelność. Nie inaczej. Bezczelności trzeba było, aby walczyć z taką siłą. Waszeć kłamiesz, mocium panie. Tylko słuchaj, słuchać warto. Chciałem zdobyć rusztowanie, lecz skoczyłem tak zażarto, żem się znalazł z drugiej strony. Przyciśnięty, otoczony mularzami, pachołkami, hajdukami, pajukami. A kroć, kroci, jak się zwinę, jak dwóch chwycę za czuprynę. Dalej żwawą łymka z nimi, jak cepami w koło mluce. Ile razy się obrócę po 10 jak na ziemi. Tak mi rosła wciąż mogiła, a gdy z murem równa była, otworzyłem obie dłonie i stanąłem na tej stronie. Lecz co jeszcze? Tej do czarta. Podziwienia rzecz jest warta, że uniosłem z sobą jeńca. Teraz, panie, czekam jeńca. Cóż to znaczy? Komisarza, pana Milczka, ja z tym wziąłem. A to po co, jakim czołem? Ja zabieram, co się zdarza. Waszeć z Bogiem, ruszaj sobie. I uwiadom swego pana, że jak w jakim bądź sposobie mnie zaczepka będzie dana, to mu taką fimpę zrobię, iż nim rzuci w koło okiem, wytnie kozła pod obłokiem. Właść się wyluź szybkim krokiem. Przebacz, panie, słów niewiele, które wyrzec się ośmielę. Czy nie byłoby sposobu, ustąpiwszy ze stron obu, zapomniawszy przeszłe szkody, do sąsiedzkiej wrócić zgody? Ja z nim w zgodzie? Młodsiu, panie, wszudy słońce w miejscu stanie, wszudy w morzu wyschnie woda, nim tu u nas będzie zgoda. Dzisiaj umysł niespokojny zaporywczo sąd wyrzeka. Od powietrza ognia wojny i do tego od człowieka, co się wszystkim nisko kłania, niech nas zawsze Bóg obrania. Lepiej nisko niż nic wcale. Brednia. Ale. Nie ma ale. Nie broń panie mieć nadziei. Bronię dokroć 100 000. I niech o nim nie wiem więcej. Miło jego kaznodziei. Bo się obu mocią, panie. Jakem szlachcic co dostanie. Cóż, paniczu? Będzie z nami? O, zostanę tu w niewoli. Brałem jeńców tysiącami, co zawiśli od mej woli. Ponad 10 toczył boje, gdzie się lały krwawe zdroje. Także w kolonach mil 4, jak czerwone było morze.
tam zyskali ordery, tytuły, honory, ale tego być nie może. Zbyt to szczytne dla nas wzory, alem zawsze był wspaniały. Przyjmę zatem okup mały. Ja w niewoli zostać muszę. Znaj więc wielką moją duszę. Jesteś wolny. Idź do diaska. A za wolność dasz co łaskę. Ja zostanę tu w niewoli. Ale prześnik nie pozwoli. Kto mnie ujął, niech mnie trzyma. Ale bratku, sensu nie ma. Nie daj grosza, idź sobie. I pół kroku stąd nie zrobię. Bój się Boże. Idź do czerta. Nie, nie pójdę, tu zostanę. A to jakaś ćma uparta. Ale patrz no, bratku, co to? Brzęki tylko. Złoto? Złoto. Będzie twoim. Niech pan siada. Ale darmo nikt nie daje. Wielka prawda. Cóż wypada, abym zrobił, gdyż zostaję w położeniu arcyciasnym. Za procentem moim własnym trzeba jeździć jak w konkury, a w kieszeni, panie bracie, albo pustki, albo dziury. Kocham Klarę. Otóż macie. I chcę zostać tu przy Klarze. Jestem Wacław. Syn rejent. O, na Boga! I w tym domu waszmość obu nas naraża. Oba idziemy na proszczęta. Brzęki, pięknie. Miej zadane, jeśli w służbie tu zostanę. Spróbuję. Później nieco. Lecz pamiętaj, że z mej wieży szybko kulki na dół lecą. Fiut z wiatrówki? Papkin leży, gdyby zdradzić chęć go jęła. W skrytym toku tego dzieła tak postąpia, jak należy, nie zważając na przymówkę. Ale, baciu, jak mnie kochasz, dzisiaj jeszcze spal wiatrówkę. Nie trać czasu. Idę, idę. Diabeł nadał tryumf taki. Coraz głębiej lezę w widę. W moim mieńcu mam rywala, przykro z bliska, gorzej z dala, tamten zamknie, ten zastrzeli. A bodajcie diabli wzięli. A sakiewka? Zostać może. W samej rzeczy? Nie inaczej. Co robisz, o mój Boże? Trzeba by mi być w rozpaczy. Żebym tylko czasu miał. Cóż się stało? Co się dzieje? Jeszcze mi się w oczy śmieje. Ja wiem wszystko. Mam słuchała. Chcesz tu zostać. Cóż w tym złego? Miej rozsądek. Cóż mi z niego? Kiedy już jest dowiedzione, że rozsądku zwykłą drogą niezawodnie połączone losy nasze być nie mogą, po cóż w dawnej trwać kolei? Dalej żwawo manowcami, gdzie zadnieje brzask nadziei, gdzie mniej ciemno jest przed nami. Nie rzucajmy na bok okiem, bo przepaści pewnie w koło. Dobrze mówisz. Idźmy śmiało. Prostą drogą zyszczym mało. Przekonałeś, przyjacielu. Zostań zatem w imię Boże. Masz ode mnie pozwolenie. Twoje, Klaro, nie pomoże, lubo z życiem równie cenię. I do stryja trafi może, a to wolą podstoliny. Powiedz, iż w tej właśnie chwili miłość sobie oświadczyli. Ona skromna raczka spiekła, ale rączkę mu przyrzekła. Ująć ci ją łatwo będzie, pochlebiając w każdym względzie. Chwal bez miary, rozum, cnoty, piękność, kształtność jej osoby. A czym zechcesz w naszym domu, tej zostaniesz jeszcze doby. Biegnę, powiem pod stolinie, że ktoś z prośbą tu ją czeka. Miej nadzieję, złe przeminie, chwila szczęścia niedaleka. Przed godziną z trwogi mdleje, za godzinę wzorem męstwa. To nie widzi podobieństwa, to ma więcej niż nadzieję. O płci piękna, luba droga. Gdzież suplikant? O cóż prosi? Tu jest natręt. Ty, młodzianie? Zbyt się winnym może stanie, iż tak śmiało wzrok podnosi. Co widzę? Anna? Wacław! Nie wiem wprawdzie... To spotkanie? Ty więc jesteś pod stoliną? Nie wiedziałżeś? Przed godziną... Co tu mówić, z jakiej roli? Nie wiedziałżeś, że pod stoli Czepiersiński, mąż mój trzeci, niech nad duszą Bóg mu świeci, zaślubiwszy mnie na wiosnę, już w jesieni leżał w grobie. Tak, tak, przypominam sobie. Oddał ducha na mem łonie. Oddał? Tak, tak, oddał pewnie. Zapłakałam zrazu, że w nie mieć męża mocno boli, lecz i smutek w czasie tonie. Więc utonął pan pod stoli. Któż powiada? Nie powiada? Dobrze, zatem odejść muszę. Co on myśli, co on gada? Ty szalejesz na mą duszę. To być może. Ja cię zwiążę. Ja cię zamknę, drogi książę. A nie powtórz tego słowa. Patrz, jak wstydem cały płonę za studenckie przewinienia. Ni tytuł, ni imienia Wacław dalej nie zachowa, bo te były... Cóż,
Zmyślone. Wszystko? Wszystko co do Joty. I nie księciem? Ani trochę. Cóż za powód? Myśli płoche, szał młodości, chęć pustoty. Jednym słowem coś bez celu, jak to każde głupstwo prawie. Ależ miłość twa, Wacławie. Siedźże teraz w wilczym dole. Ten rumieniec na twym czole, jak tłumaczyć? Ja czekałam, w całej Litwie cię szukałam. Lecz o księciu Radosławie nikt nie wiedział. Nie mógł wiedzieć. Byłem młody. Byłem młody, ale biegły w swojej sztuce. Tego nie wiem. Są dowody. A to jakie? Twoja zdrada. Rzym się zmienił, być to może. Trudnoż kochać nieustannie. Lecz gdy karcić mnie wypada, czyż przystoi zmiennej Annie? Nie szukałaś zbyt daleko, nie czekałaś czas zbyt długi. Pod stole mu spadło wieko, już ci cześnik na usługi. I niech dzisiaj cześnik ziewnie, jutro krajczy będzie pewnie. Ja wyrzutów ci nie robię, owszem, owszem, szczęść ci Boże. Lecz co czynić wolno tobie, niechże każdy czynić może. Gdym więc zmieniał czucia moje, szedłem tylko w twoje ślady i zdradzaliśmy oboje. Lub też wcale nie ma zdrady. Jestem wdową, mój Wacławie. Ja żonaty jestem prawie. Któż ty jesteś? Ty zbyt znany. Wacław Milczek. Syn rejenta? Tu w tym domu? Zabłąkany. Jestem trwogą skroś przejęta. W oczach ciemno, serce bije. Jak cię cześnik tu odkryje. Jak rywala pozna w tobie. A, nie znajdzie już go we mnie. Nie zapieraj się daremnie. Wszak błagałeś pod stolinę, by do ciebie wyjść raczyła. Czegoż żądasz? Niechaj zginę, jeśli sam wiem. Bywaj zdrowa. Zawsze jeszcze dawna głowa. Stój, nie odchodź. Ach, papki, nie wziąłeś. Wziąłeś mnie w niewolę. Tyś, kochany, był jedynie. Nad sto książąt ciebie wolę. Do mych komnat choć w ukrycie. Tam bezpieczny będziesz, luby, bo cię broni moje życie, bo z obrony szuka chluby. O! Widzisz? To jest... Nic nie ma. Czemu żąda? A cóż powiedzieć? Dobrze idzie, już z nim trzyma. Nie powinnam może wiedzieć. O, dlaczego? Wielkiej wagi... Jest interes jego mości. Działać trudno bez rozwagi. Zatem proszę nie mów słowa, że o jego wiesz bytności. Później całą rzecz wyłuszczę. Ja odejdę. Ja nie puszczę. Proszę sobą, waszmość pana. Jego sprawa zawikłana. Muszę przejrzeć dokumenta. A Klarunia niech pamięta nie powiadać nic nikomu. Nikt się w tym nie dowie domu, bo nad miarę nam zaszkodzi. Później powiem, o co chodzi. Śmieszniejszego? Cóż być może, jak gdy zwodzić chce zwiedziony. Och, jak Wacław w swojej pokorze znał się wzywać jej obrony. Ledwie śmiech trzymał. Ale hola! Chuda, panno, do triumfu nie masz prawa. Choć początek dobry miała, nie wygrana przeto sprawa. Ja, dezerte i arabii, złotosiejny wzrok pebowy niesie skarn. Śmierć i aż na klonie białej głowy, a zebrana na błękicie plodorodna kropla rosy, wraca z więdlej nowe życie i unosi pod niebiosy. Równowładna, równoczynna prezencyja twoja miła, starościanko miodopłynna, dla twojego sługi była. Jużem bliski był zwiędnienia, gdy twe oko wszystko zmienia. Oby kiedyś dali bogi, aby niosąc odwet drogi, nim czas raźniej machnie kosą, był twym żarem, był twą rosą. Równie z rytmu jak z oręża, tak sławnego dostać męża jest zaszczytem białogłowy. Ale każdy dziś młodzieniec miłośnymi czczymi słowy zwykł przeplatać ślubny wieniec. Trudnoż zawsze dawać wiary. Cóż, nie wierzyć wielkie nieba, że się kocha piękną Klarę, czyliż na to przysiąg trzeba. Że się kocha nie potrzeba, a że zawsze równie będzie i przysięga nic nie znaczy. Ach, na serca mego grzędzie, niech to ziarnko bujać raczy, a zadatek ten twój mały puści korzeń wieczno trwały.
W dawnych czasach rycerz prawy, lubo zdobion wieńcem sławy, lubo staczał krwawe boje, nim oświadczył miłość swoje, ku czci drogiej swej kochanki w turniejowe wjeżdżał szranki. Tam na kopią dzielnie gonił, po 10 zsadał z koni i dopiero, gdy się skłonił wziąć nagrodę z lubej dłoni, błagał, aby sercu miła kochać mu się pozwoliła. By mu wolno pod jej barwą kruszyć kopie, miecze ścierać dla niej tylko, żyć umierać. Z tego stroju i z tej broni marsowego znać piastuna, co w rycerskiej zbiegł pogoni od bieguna do bieguna. Oby moja Artemiza, światu groźne to żelazo, krwią jak gąbka napęczniale, przemówiło choć tą razą wam na wiarę, mnie na chwałę. Gdzie na skale gród kamienny, gdzie działami mur brzemienny, gdzie magnetów ostre bady, gdzie sklepienie z dzid i szabli, tam był Pawkin, lew zuchwały, strzelec boski, rębacz diabli, jęk, szczęk, krzyk, ryk, śmierć dokoła. Tu bezbronny pardon wola, tu dziewica ręce łamie, matka płacze, dziecię chwili, ale spada moje ramię. Ci, co żyli, już nie żyli. Przebacz zapał zgrozokrwawy rycerskiego uniesienia. Ale widzisz, dość mam sławy. Brak mi tylko pozwolenia, bym fortunnych stanął w rzędzie, których celem Klara będzie. Więc zezwalam. Przyjmij śluby. Hola teraz, lata próby. W nich dowody posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości. O królowo wszechpiękności, ornamencie człowieczeństwa, powiedz w ogień skocz papkinie, a twój papkin w ogniu zginie. Nie tak srogie me żądanie, klejnot rycerskiego stanu pastwą ognia nie zostanie. Lecz powtarzam, waszmość panu, posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości. Żądam próby. W każdej znajdę powód chluby. Posłuszeństwa chcąc dać miarę, milczeć trzeba 6 miesięcy. Nic nie gadać? Tak, nic więcej. Wytrwałości zaś dam wiarę, gdy o chlebie i o wodzie... Przebóg, niezbyt długo. Rok i dni 6. Jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą. Za śmiałości w tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. W oddalonej stąd krainie jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa, krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przystawi, moje oko nim zabawi, bo ciekawa jest nad miarę widzieć żywą tę poczwarę. To jest wolą niewzruszoną. A kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarze, tego tylko będę żoną. Krokodyla. Tylko tyle. Co za koncept u kaduka? Panną w głowie krokodyle. Bo dziś każda zgrozy szuka. To dziś modne, wdzięczne, ładne, co zabójcze, co szkaradne. Dawniej młoda panieneczka mile rzekła kochankowi, daj mi, luby, kanareczka. A dziś każda swemu powi, jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi, luby. Post, milczenie, wszystko flaszka. Straży przy mnie nie postawi. Ale potwór nie igraszka. Czart! Nie Papkin go przystawi. Co? Nic. Masz. Milcz, powiesz? Wiem. Wiem? Nic nie wiem. Czy zostaje? Czy odchodzi? Za co daje? Nie wiem wcale. Wiem, że złoto. Wiem, że dając zrobił ładnie. Ale nie wiem od cześnika, czy mi na kark co nie spadnie. Wiem... I nie wiem. Sprawa diabla. Tutaj kulka, a tu szabla. Jednak dobrze rzekł pan Benet. Beatus Quitenet. Wieńczuj waszmość mi sukcesu. Dzisiaj moje z rękowiny już finalnie bez regresu słowom dostał pod stoliny. Ja wiem. Jak to przyszło drogo?
Wszak ci moją to robotę. Właściwie, no. Patrzcie, no go. Mnie się waszeć pytaj o to. Tak mi się tam dobrą chwilę nawinęła, snadnie, mile. Dała zezek. Umisk taki, żem posunął w koperciaki. Ona dalej w ceregiele, nie tak, nie siak. Tędy, siędy, a ja sobie coraz bliżej. Wśród chodek, wśród gawędy, bliżej, bliżej. Smok, nareszcie. Zrobiłem wstydnie wieście, jak altiermes skroś spłonęła. Mnie konfuzja ogarnęła, także wziąwszy za pasnogi, chciałem drapnąć za trzy progi. Wtedy ona, mociu panie, zawołała: stój, Macieju, niech się twoja wola stanie, ja przyjmuję ją w pokorze, masz ten pierścień, szczęść nam Boże. Daj go, Kasi, wielka sztuka. Z rewerencją, kaduka, bo... To zawsześ w gniewie skory. Jakie by to były spory, gdybym nie miał krwi zimniejszej. Ale mówmy o ważniejszej teraz rzeczy. Ja tak radzę. Ów młodzieniec od rejenta, co mnie długo popamięta, bardzo prosi, czy nie może przy waszmości zostać dworze. Zdatny, zwinny, wierny będzie. Lecz co z tego? Mówią wszędzie, że za kołnierz nie wyleje. Nie wyleje, czy wyleje. Miejsca u mnie nie zagrzeje. Bo nie będę z ziemi zbierał, co Milczkowi z nosa spadnie. Chyba gdyby się opierał, chciał zatrzymać samowładnie, wtedy przyjmę, na przekorę. Będziesz mógł to poznać snadnie, bo imprezę inną biorę. Za dzisiejszą mą swawolę i że w murze gdzieś tam dziura, gotów pieniać mnie szlachciura. Więc krzyżowo skończyć wolę, pójdziesz wygrać, mociu panie. Cyrka kwarta, niech mi stanie u trzech kopców w czarnym lesie. Jak młódne jedno ucho, a część z drugim się wyniesie. Lepiej pisać. A, broń Boże. Tam objaśnień, tam namowy. Tam potrzeba tęgiej głowy. Muszę przyznać się, waszmości, pod ostatniej mojej słabości tak zgłupiałem. To być może. Zatem... Wykręt nie pomoże. Miejże, człeku, Boga w duszy. Nie wysyłaj nieboraka. Nim mu w lesie utniesz uszy, mnie tam spotka hańba jaka. Wszakżeś mówił dzisiaj rano, milym jest jeszcze życie. Gotów otruć, zabić skrycie. Skrycie? Nie na boskim świecie. Ej, tam co tam? Ta ci przecie mnie pod nosem łba nie utnie. Diabeł nie śpi. Bała mu utnie. A nuż by mnie... Niech spróbuję, to kąpem o kurtę stroju. Ja bliżysz mi tam po tej kurcie, jak zadygnam gdzie na furcie. Wiesz co, babciu, spraw się ładnie, a w kieszonkę grubo wpadnie. Mój majstruniu, mówcie śmiało, opiszemy sprawę całą. Na te ciężkie nasze czasy boskim darem takie basy. Każdy kulak spieniężymy, że nas bito wszyscy winy. Niekoniecznie. Mili przecie, mój majstruniu. Niewyraźnie. Dlaczegoż jeszcze wam nie stało? Bo machano dosyć raźnie. Szturknięto tam coś mało. Któż tam za to skarżyć zechce? Lecz kto szturka, ten nie lechce. Zapewne. A więc bije. Oczywiście. Komu kije porachują kości w grzbiecie, ten jest bity, wszak to wiecie. A kto bity, ten jest zbity. Co? Dobrze pan powiada. Ten jest zbity. Więc was zbili. To rzecz jasna, moi mili. Ta już jakoś tak wypada. Skaleczyli. A, broń Boże. Nie, serdeńko. Ach, nie. Przecie, znak, drapnięcie. Znajdzie, może. Na drapnięcie, pewnie wiecie, mala ranka, nic innego. Tać, tak niby. Mala wielka, jednym słowem rana wszelka, skąd pochodzi? Niby z tego... Skaleczenie. Nie inaczej. Mieć więc ranę tyle znaczy, co mieć ciało skaleczone. Że zaś raną jest drapnięcie,
więc zapewnić możemy święcie, że jesteście skaleczeni, przez to chleba pozbawieni. Och, to znowu... Pozbawiony! Jesteś, bratku, i z przyczyny, że ci nie dam okruszeń. Zatem skaleczeni, przez to chleba pozbawieni. Z matką, żoną, czworgiem dzieci. Nie mam dzieci, nie mam żony. Co nie macie? Nic nie szkodzi. Mieć możecie, tacy młodzi. Dać prawda. Akt skończony. Teraz jeszcze zaświadczycie, że nastawał na me życie stary cześnik, jęty szalem, strzelał do mnie. Nie widziałem. Wolał strzelby. Nie słyszałem. Wołał wprawdzie, daj gwintówki, lecz chciał strzelać do makówki. Do makówki, do makówki. No, no, dosyć tego będzie. Świadków na to znajdę wszędzie, nie brak świadków na tym świecie. Teraz chodźcie, bliżej, bliżej. Znakiem krzyża podpiszecie. Michał Kafar, trochę niżej. Tak, tak, Maciej, Miętus. Pięknie. Za ten krzyżyk będą grosze, a cześniczek zrzuci węgnie. Najpokorniej teraz proszę, coś z dawnego nam przypadnie. Cześnik wszystko będzie płacił. Jakoś, panie, to nie ładnie. A byleś wasze nic nie stracił. O, tu pracował. Idźże z Bogiem, bo się poznasz z moim progiem. No tu zapłata, każdy powie. Idź serdeńko, bo cię trzepnę. Ależ przecie... Bądźcie zdrowi, dobrzy ludzie, bądźcie zdrowi. Czapkę przedam, pas zastawię, czyśnika stąd wykurzę. Będzie potem o tej sprawie na Wolowej pisał w skórze. Lecz tajemne moje wieści, jeśli wszystkie z prawdą zgodne, to, czym teraz serce pieści, najboleśniej go ubodne. W czas przychodzisz, drogi synu, pomówimy słówek parę. Z niejednego twego czynu niezachwianą wziąłem wiarę, iż wstępując w moje ślady, pobożności kroczysz drogą, że złe myśli, podle rady nigdy zwieść cię z niej nie mogą. Radę temu serce moje quando quidem już przy grobie żyje tylko jeszcze w tobie. Sekatury gorzkie znoje w nieustannej alternacie składam kornie ciebie gwoli przy najwyższym majestacie, bo ja tylko moje dziecię do fortunnej twojej doli aspiruję jeszcze w świecie. Łaski ojca dobrodzieja, acz nieczęsty dowód drogi. W tobie jedna ma nadzieja, lecz zazdroszczą mi jej wrogi. Syna z ojcem chcą rozdzielić, chcą się smutkiem mym weselić. Złego ducha pną mamidla, twej młodości stawią sidla. Nie rozumiem. Nie rozumiesz. Starościanka. Zna dziewica. Tę ubóstwiać. Skrycie umiesz. Jeśli była tajemnica, to dlatego, żem chciał w przody do sąsiedzkiej skłonić zgody. Mnie z cześnikiem, o mój Boże. Któż jej więcej pragnąć może, niż ja, człowiek bogobojny. Zezwól zatem, abym z Klarą... Być nie może, żadną miarą. Cześnik burda. Ja spokojny. Lecz cóż Klara temu winna, że czasami stryj szalony. Czy tam winna, czy niewinna, innej waści trzeba żony. I serdeńko będzie inna. Ach, mój ojcze, wyrok srogi. Nieodmienny, synku drogi. Moja dola rzekłeś przecie jednym celem na tym świecie. Bóg to widzi i ocenia. Ja ją kocham. To się zdaje. Nie przeżyję rozłączenia. Ja się tego nie przestraszę. I przysięgam. Zamilcz! Wasze. Co los spuści, przyjąć trzeba. Niech się dzieje wola nieba. Lecz serdeńko, gdyś tak stały, gdzież dawniejsze twe zapaly? Milczysz? Jakże? Nie do wiary, jak o wszystkim wie ten stary. Młodość, może... Pod stolina, dla kwondam ta jedyna, ta wybrana, ta kochana, teraz bawi uczestnika. Zaręczona cześnikowi. A póty temu nie uwierzę, póki sama nie odpowie. Nie odpowi pod stolina? Zapytałem ją w tej mierze. A jeżeli Bóg dozwoli, przyjmie rękę mego syna.
lecz nie przyjmie syn jej ręki. Syn posłuszny, Bogu dzięki. Intercyzę przyłączyłem, gdzie dokładnie wyraziłem, która zerwać zechce strona, ta zaplaci 100 000. Moje szczęście warte więcej. Szczęściem będzie taka żona. Wprzód mogiła mnie przykryje, lecz i Cześnik jeszcze żyje, on nas spali w pierwszym pędzie. A to Cześnik wisieć będzie. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Ojcze! Synu! Ostre noże topisz w sercu syna twego? Nie ma złego bez dobrego. Zmień twój rozkaz. Być nie może. Ach, litości! Te uzyskałeś. Patrz, ja płaczę. Mieć nadzieję? Nie, serdeńko, być nie może. Ja z rozpaczy oszaleję. Patrz, ja płaczę. Ani słowa! Cnota synu jest budowa. Jest to ziarno, które sieje. Jeszcze diable, młoda głowa. Co skloniło pod stolinę? Wdówkę tantną, wdówkę gładką, za taką iść godzinę. To dotychczas jest zagadką. Ale wątpić nie wypada, iż zamienić będzie rada. A czy starość bywa żwawa? Wszdy wiek młody ma swe prawa. Ale Cześnik, gdy postrzeże, iż na dudka wystrychnięty, może, strach mnie bierze, apopleksją będzie tknięty. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Wolno wstąpić. Bardzo proszę. Pana dom i rejenta widzieć w godnej tej osobie chluba wielka, niepojęta, spada na mnie w tejże dobie, jak niemylnie pewnie noża. Tak jest sługa uniżony. Wolnoż mi się w odwet spytać, kogom zyskał honor witać. Pokorna coś szlachciurka, z każdym słowem daje nurka. Niepotrzebne miałem względy. Jestem papu. Jak uważam, skończę wszystko bez pomocy. Jestem papkiem. Lew północy. Rotmistrz sławny i kawaler. Tak, siak, tędy i owędy. Mądry w radzie, dzielny w boju. Dusza wojny, wróg pokoju. Znają Szwedy, muzułmany, Sasy, Włochy i Hiszpany, Artemizy, ostrze sławne. I nim władać ranią prawne. Jednym słowem, krótko mówiąc, kula ziemska zna papkina. Teraz, bratku, daj mi wina. Nemo sapiens, nisi patiens. Brat szlachcic, tchórzem podszyt. Po zleceniu od Cześnika może sobie udrę łyka. Cienkusz. Derecz. Nadto śmiało. I stalura, panie bracie. Cóż, lepszego tu nie macie? Wybacz, waszmość, lecz nie stalo. Otóż to jest szlachta nasza. Siedzi na wsi, sieje, wieje, zrzędzi, nudzi, gdyra, łaje, a dać wina to nie staje. Albo jeśli przyjdzie flasza, samą maścią już przestrasza. Potem prosi, jeśli łaska. Nie proś, nie nuć chreczko sieju, ale lepszego daj udiaska. Lecz mości dobrodzieju. Mętna, kwaśne nad pojęcie. Istna lura, mój rejencie. Cierpliwości wiele trzeba, jak się dzieje, wola nieba. Zwiedź piwnice wszystkie moje, gdzie z pół świata masz napoje. Gdzie 100 beczek stoi rzędem. Jeśli znajdziesz co takiego, dam ci, bratku, konia z rzędem. Pozwól spytać, panie drogi, gdyż nieznana mi przyczyna, co w nikczemne moje progi marsowego wiedzie syna. Co? Chcesz wiedzieć? Proszę, łoto. Więc staję tu, wiec niecnoto, z strony jaśnie wielmożnego Cześnika Raptusiewicza.
co goranka dzisiejszego twych służalców, sprośna dzicza, godna jednak pryncypała, jego zamku napaść śmiała. Mówże, waszmość, trochę ciszej. Jego sługa dobrze słyszy. Mówię zawsze, podłóg woli. Ależ bo mnie głowa boli. Że tam komu w uszach strzyka, albo że tam czyj łeb chory, przez to nigdy w pieśń słowika nie odmienią głos stentory. Ależ bo ja mam i ludzi, każę oknem cię wyrzucić. A tam dobry kawał z góry. O, nie trzeba. Jest tam który? Niech się pan nie trudzi. Ale jak biurko stąd wyjedzie, czekać czterech tam za drzwiami. Ale na cóż to, sąsiedzie, parady między nami. Teraz słucham, waszmość pana. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Jaka czynność jest mu dana? Jesteś trochę nadto żywy. Nie wiedziałem, Bóg mi świadkiem, że tak bardzo masz słuch tkliwy. Przestrzeż, proszę, gdy przypadkiem jakie słówko głośniej powiem. Czy się prędko rzeczy dowiem? Zaraz. Cześnik bardzo prosi. Czy głośniej? Cześnik prosi, czy jest raczej, cześnik wnosi, żeby skończyć w jednej chwili kontrowersją. Co zrobili? Dobrze mówię. Co zrobili kontrowersją, jak rzecz znana, że tak to jest, że sprzyja... To jakiś wzrok szatana. Cały język w trąbkę zwija. Ja nie jestem pojąć w stanie. Waszmość sprawisz zbyt zawilo. Bo te... Wybacz, panie, wino trochę mocne było, a nie jestem zbyt wymowny. Czy tych czterech jeszcze stoi? Jednym słowem... Mój szanowny, dobry sąsiad, czego żąda? Lecz się poseł trochę... Bądź serdeńko bez obawy. Więc cześnika prośba niesie, abyś waszmość cyrka kwarta u trzech kopców w czarnym lesie stanął z szablą do rozprawy. Stary cześnik! Jeszcze żwawy! Ba, to wszyscy wiedzą przecie, że nie mylne jego ciosy, wszakże w całym już powiecie pokarmował szlachcie nosy, tylko jeszcze... Ciszej, proszę. Prawda, ciszej. Cicho zatem jego grzeczną prośbę wnoszę i włączam moim własnym odpowiedź krótką, jasną. Tę listownię mu udzielę, ale jakże się to zgadza? Wszak ci jutro ma wesele. Tam to temu nie przeszkadza. Rano pierścień, pół dnia szabla, wieczór kielich, w nocy... Cicho. Prawda, cicho. Sprawa diabla. Ani mru. Przy mnie licho tu przyniosło takie szpony. Wielki afekt przyszłej żony. Już, tak, że z miłości trzykroć na dzień wkładam mdłości. Cześnik także rozogniony, jak grunica tu mi pala. Będzie para doskonała, a że wierna w każdej sprawie ręce nogi w zakład stawię. Otóż jestem na wezwanie w twoim domu, mój rejencie. Co dowodem niech się stanie, żem zmieniła przedsięwzięcie. Nie straciłam na namyśle niepotrzebnym czasu wiele, bo ja rzadko kiedy myślę, alem za to chyża w dziele. I nie mówiąc cześnikowi, mój staruszku, bądźcie zdrowi. Milsze od was są sąsiady, podpisuję te układy i w minucie tutaj staję. Waszmość panu jeden daje. Drugi odpis u mnie będzie, gdy więc pewność w każdym względzie, wzajemnie dane słowa, witam ciebie jak synowa. Wielki splendor na mnie spływa, moja pani miłościwa, i fortuna w złotej nawie żagiel dla mnie swój rozpiera, gdyś chętliwie i laskawie w twoje skarbne serce wzięła najkorniejsze prośby moje.
Tak jest, pani milościwa, wielki splendor na mnie spływa, a na szczepu mego trzask jeszcze większy spłynąć może, bo chcesz z arcy wielkiej laski mego syna dzielić może. Co ja słyszę? Co ukada? Zmuchnął żonę Cześnikowi i z nią syna swego swata. Wszak ci Cześnik, gdy się dowi, jak szczupaka go rozplata. Nie myśl jednak, mój rejencie, że to z gustu do odmiany wzięłam inne przedsięwzięcie. Syn twój Wacław był mi znany, bardzo znany. Jednym słowem, na cóż mam się kryć w tej mierze? Był kochany, kochał szczerze. Tędy droga! Cóż to znaczy? Papkin tu? Tak, papkin czeka. Aż go Anna zoczyć raczy. Waszmość, cierpisz tego człowieka? Precz mi z oczu. Idę. Czekaj, wasze. Czekam. Odpis przecie. On to zdradną swą wymową. Mnie zbyt słabe i mnie kobiecie. Opłakane wyrwał słowo. Ja? I gdyby nie ta zmiana, szłabym biedna w moc tyrana. Infernalny. Wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Ale teraz moje zdanie, że gdy Cześnik nie wie jeszcze o nam chlubnie zaszłej zmianie lub o w piśmie rzecz umieszczę, dobrze będzie, gdy z twej strony papkin weźmie zapewnienie i powtórzy to, co w liście. Chcę nie zgubić, oczywiście. Daj mu pani twe zlecenie, a ja skreślę słówek parę. Pod stoliną mam dać wiarę. Co to znaczy? Gdzie sumienie? Proszę ciszej. Prawda, ciszej. I przez mury czart ten słyszy. Ach, co robisz pod stoliną? Z tej przyczyny wszyscy zginą. Ach, ty nie wiesz, gdzieś przybyła, w jakiej strasznej jesteś toni. Cicho. Gdyby nie w tej dłoni Artemizy groźna siła już by... Niech Bóg nas broni. Dalej, we drzwi i na schody! Wolna droga. Niekoniecznie. Czterech stoi. Lecz weź w przódy pożegnanie dla Cześnika. Kłaniaj mu się bardzo grzecznie. Powiedz oraz, jak mą duszę zbyt boleśnie żal przenika, że się tak z nim rozstać muszę. Niech porywczo mnie nie gani. Pania duchy, moja pani, tych ode mnie nie usłyszysz. Cieszaj z laski. Prawda, ciszę. Oto jest list do sąsiada. Ambasada, diable śliska. Żegnam. Papkin nóżki ściska za przyjęcie, dzięki składa. Nie ma za co. Oj, owszem. Sługa uniżony. Proszę wrócić, nie wypada. Suplikuj. Tylko z góry. Nie pozwolę. Jest tam który? O, bez wszelkich, chcę dzwonić. Panu temu wskazać drogę. Gdzieś tam nóżki trafić mogę. Wziąć pod ręce, nie bez laski. Schody ciemne, macać trzeba. Gdzieś tam nóżki, zbytek płaski. Niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. O, Śmigalski, czas przyspiesza. Dalej, nadereszaj inwitacją, nieś piorunem i spełń gładko me rozkazy. Powtórz wszystkim po trzy razy, że na jutro ja, pan młody, na weselne proszę gody. Rozumiesz? No ruszaj z Bogiem! Hej, perełka, właść mi jutro nie zaglądaj do blaszanki, bo bym właści przybiegł żanki. Jutro sztukę pokaż światu. Nie żałować mocium, panie cynamonu i muszkatu i wszelkiego aromatu, aby było jak należy. Masz do ryby szafran świeży i bakali pod dostatku? Niechże będzie dobrze, bratku. I jakaż cyfra jaśnie, panie, na pośrodku stołu stanie. Emcha, Maciej Hanna, w górze serca
dolewiła. A z konceptem wszystko wszędzie. Jaśnie, panie, dobrze będzie. Długo papki coś nie wraca. Rejent siedzi jak lis w jamie, skąd wykurzyć ciężka praca. Lecz wyciągnie moje ramię, jeśli jakie mocium, panie, korowody robić zechce. Ba! Bo kto bądź nie uroku z jaśnie panem szranki stanie, tego wcześniej coś w nos leży. A łechliwe diable, skóry ci z palestry ich mościowie. Nie dotrzyma żaden kroku. Chociaż wyjdzie czasem, który... Ba! Pani Barska, pod Słonimem, pod Hejcami, Berdyczowem, Łomazami, dobrze mi się wysłużyła. Tęga glownia mocium, panie. Lecz demeszkę przecie wolę. Ach, ta śmiga, jakby wrosła. Nie jednego ona posła wykrzesała z kandydata. Nie jednemu promemoria gdzieś przy uchu napisała. Jak się wznosi, ledwie błyśnie. Oddaj się Bogu, jak świśnie. Jesteś przecie? Suchym gardłem. Pozwól kapkę. To mi sprawa. Toż mu pieprzu w nos natarłem, aż mu urósł na 3 piędzie. Toż co teraz pływać będzie? Lecz ten rent, sztuczka żwawa i szatańska przy tym postać. Omal, że mnie musiał Artemizy z pochew dostać. Lecz się bałem, mówiąc szczerze, bo jak zwącha moje ramię, czart ją chyba zdzierży w mierze. Jak ten nekwam ostro kłamie. Lecz cóż, rejent, będziesz wiedzieć? Przyjął grzecznie, prosił siedzieć, dodał wina, zieleniaka. O, trup pewnie. Jak to? Co to? Nie, nie. Ale? I cóż dalej? O trup mówisz? Z tą niecnotą nie ma żartów, mocim panie. Mnie bez tego coś tu pali. Jakże przyjął me wyzwanie? Cóż, a tam co? Głuchoniemy? Aha, z listu się dowiemy. Co? Pod Stolina? No, skryliła. Do rejenta? Zabłądził. Do rejenta i chce pójść? Zabłądził. A ty śmierczał ci mu przeklęta. Ale krótka będzie sprawa. O, płci zdradna czci nie warta. Obyś była jak ta karta w moim ręku teraz cała. Tak, tu. Pyszna. Utarłbym cię w proch z kretesem, ale czasu nie chcę tracić. Do weselnej sarabandy muszę skrzypka im zapłacić. Niech im zagra o ducha, aż się rejent w kółko zwinie. Poznasz szlachcic po festynie, jak się panu w kaszę dmucha. Hola, ciury! Hej, dworzanie! Dalej za mną! Mocium, panie! Tu coś boli. O! Aj! Piecze! Ach, tu wino! Takie męty! O zbrodniarzu! O przeklęty, taką piękną niszczysz różę. Ach, Dydalsiu, cny człowiecze, ach, powiedzcie, czy być może... Co czy może? Że ta żmija, ten wrejenta czart wcielony, dziś trucizną mnie zabija? Potru, proszę, co za psota? Jakaż wasza teraz rada? Robić, począć, co wypada?
Po księdza poslać trzeba. Proszę, proszę, to nie trzeba. Umrzeć, umrzeć. Wielkie nieba, więc testament. Mój łoże, potem kupię wieczne łoże, potem pogrzeb swój zapłacę, potem rekwie skarczy pacę. Hola, hola, nie tak robię. Wszystko to są zmydła bańki. Lepszą zemstę przysposobię. Ale trzeba zażyć z mańki. Bylem syna dostał w siatkę, mam na niego dobrą klatkę. A tatulem się nie straszę. Płotem o tym. Puszczaj wasze. Ja testament teraz piszę. Niechże o tym już nie słyszę, bo do czubków odwieźć każę. Czy tak? Zaraz legat zmarzę. Siadaj waś tu, zmaczaj pióro. Będziesz pisał po mym słowie. Stawiam tytle niezbyt skoro. Właśnie babskiej trzeba ręki. Życie w zakład, gaszka złowie. Dobrze będzie. Bogu dzięki. Teraz trzeba pisać właśnie, jakby Klara do Wacława. No cóż, jaśnie panie, wszak to despekt dla niej. Co się wasze cioto pyta? Maczaj pióro, pisz i kwita. Tylko, że to mosium, panie, aby udać trzeba sztuki. Owe brednie, panie Luki, to miłośne świegotanie. Jak tu zacząć, mosium, panie? Cnym afektem, ulubiony. Jak u żony. A tu trzeba pół ćwierć słowa. Nie tak, nie siak. Nie byłoba i chciałabym, i boję się. Już wiesz, na tym sztuka. Lecz nie waści w tym nauka, wiesz właśnie. Zaraz. Bardzo proszę. Co to jest? Bu. To? Bu duże. Akapite, jaśnie panie. Bu. To kreska. Gdzie dwa brzuszki? Jeden w spodzie, drugi w górze. Cóż, siak. Coś jest duże. Szygo! Tabu! By duże. Kto pomyśli, może zgadnie. No, pisz weź, a dokładnie. Bardzo proszę. Mocim panie. Me wezwanie, mocim panie. Wziąć w sposobie. Mocim panie. Wziąć w sposobie jako ufność ku osobie. Mocim panie. Waszmość pana. Która lubo mało znana. Cóż to jest? Żyd, jaśnie panie. Lecz w literę go przerobię. Jak mi jeszcze kropla skapie, to cię trzepnę tak po łapie, aż pro formę wspomnisz sobie. Czytaj właśnie. No, jak tam było? Bardzo proszę, mocium panie, me wezwanie, mocium panie, wziąć w sposobie, mocium... Niech cię czarcie chwycą z taką pustą mózgownicą! Mocium panie, cymbał pismo! Jaśnie pana własne słowo. Milcz weź, przepisz to de novo, mocium panie, opuść wszędzie. Pustych kawałków
Trudno będzie. Pisz, Denowo, pisz, powiadam mózgu we mnie za 3 grosze. Siadaj, siadaj, mówię. Siadam. I powtarzaj. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Moć. Moj. Co moć, cóż moć znaczy? Z tym Hebesem nie pomoże. Trzeba zrobić to inaczej. Nawet lepiej będzie może, gdy wyprawię doń pachole z ustną projku. Tak, tak, wolę. Słuchaj, idź mi. Ale szaler Rejentowicz od nikogo nie jest tu mnie znany wcale. Wszyscy go tu poznać mogą. Wszak był rano. Co? Ów młody komisarzem, co się mienił? Nie inaczej. Na me szkody w me komnaty ćwik się wkrada, a ten milczy, nie powiada. A milczał, dał to złoto. O, dla Boga, ty niecnoto. Kto już na wpół w grobie stoi, twego gniewu się nie boi. Cóż ten kruszec w takiej porze? Milcz mi, wasze! Któż go ceni? Na cóż mi się przydać może? Chyba tylko do kieszeni. Cicho, cicho, bez hałasu. Teraz na to nie ma czasu. Ale jakem szlachcic prawy, zdasz mi poczet z twojej sprawy. Wasze idź mi wypraw, Rudzie, niech do Milczka kraść się stara. Niech młodemu Wacławowi, paniczowi, no wieś, powie, że go prosi panna Klara, by nie mówiąc nic nikomu, chciał na chwilę przyjść łaskawie, aby nie był wżdy w obawie, bo Cześnika nie ma w domu. No, rozumiesz? Dokument. Sam tymczasem zwiń się skrzętnie kilku ludzi u wyłomu, postaw w krzakach. Jedno nowo Gaszek będzie za granicą. Lapes, capes, niech go chwycą, a pójść nie chce. Związać mogą. Ależ despekt, jaśnie panie, tak postąpić jakby z ciurą. Łaszeć byłeś, jesteś rurą. Jak rozkaże, tak się stanie. Cześniku. Cóż? Jako świadek. Idź do kata. Idź do kata. Wdzięczność ludzi. Wielkość świata. Każdy siebie ma na względzie, a drugiego za narzędzie. Póki dobre, cacko, złoto, jak zepsute, ruszaj w błoto. Cóż się stało? Już nie żyję. Gdybym przywiózł krokodyla, gdybym zyskał twoją rękę, lecz ostatnia przyszła chwila. Dziś rycerską kończę mękę. Stracił zmysły do ostatka. Ten testament wręczę tobie. Racz posłuchać jakby matka i zapłakać na mym grobie. Ja, Józef Papkin, syn mego ojca Jana Papkina. Jan mu było. Będąc zupełnie zdrów na ciele i umyśle, ale nie mogąc wiedzieć, kiedy umrę. Oczywiście. Bo jestem otruty przez rejenta Milczka w lampce wina. Robię ten testament, czyli ostatnie rozporządzenie mojego ruchomego i nieruchomego majątku. Nieruchomym rozporządzić nie mogę, bo żadnego nie mam. Nie mogę. Ruchomości zaś tak rozdaję. Tej, którą zawsze kochał, czcił, szanował i ubóstwiał. Jaśnie wielmożnej Klarze Raptusiewiczównie, starościance Zakroczymski, daruję angielską gitarę i rzadką kolekcję motyli, będącą teraz w zastawie. Artemizę Cześnikowi dać ją chciałem, ale teraz przemazałem. Artemizę zostanie najdzielniejszy rycerz w Europie pod warunkiem, aby pomnik postawił na mym grobie. Zresztą ruchomości chcę być pochowany. Jaśnie wielmożnego Cześnika zaś i jaśnie wielmożną starościankę jako egzekutorów testamentu suplikuję, aby moich wszystkich długów, jakie się tylko pokażą, nie płacili, gdyż chcę przez to braciom moim różnego stanu i wyznania zostawić po sobie pamiątkę. Józef Papkin. Józef Papkin. Inkognito. Na tytuły miejsca nie ma. Weź więc. I co tu wyryto,
Niech twa pamięć wiecznie trzyma. Klaro, klaro, co się dzieje? Los nas ściga nazbyt srogo. Wszystkie drogie nam nadzieje w jednej chwili przepaść mogą. Mów ostrożnie. Zapłacony. Pod stolina w naszym domu. Bo plan ojca niewzruszony ją zaś lubić mnie przymusza. Szebu. A ta podła dusza, bez litości i bez sromu, nie zważając me wyznania, jego woli ucho skłania. Ach, Wacławie, nie mam władzy mówić, radzić w tej potrzebie, bo truchleję tu o ciebie. Ach, ty nie znasz mego stryja, w porywczości nie ma granic. Nie lękaj się nadaremnie, komisarza wszak zna we mnie. O, komisarz teraz za nic. Więc zdradziłeś? Powiedziałem. O, niegodny! Mój drogi, nie powiększaj mojej trwogi. Niech przynajmniej go ukaże. Śmierć zadajesz twojej klasie. To już w grobie jedną nogą na tym groźby nic nie mogą. Co on mówi? Próżna zwada, uchodź, uchodź, nie trać chwili. No i moja taka rada, bo się właśnie cześnik śli zwabić cię tu w swoje szpony. Poczt hajduków rozstawiony, chwyć i zwiąże cię w potrzebie. Jeszczeż mało to dla ciebie? Lecz jak będzie? Dziś napiszę. Dziś wieczorem? Hałas słyszę. To, co mówił. A potem, potem. Idę teraz, lecz z powrotem. Hola, hola, mociu, panie. Objechałem jak Bartnika. I cóż złego mi się stanie? Widzę dużo przeciwnika, lecz nie myślcie, że się boję. Jeśliś zbójca, masz mnie stoję, ale jeśliś człowiek prawy, jaką taką daj szablinę, w Bogu wiara, że nie zginę. Lubię, chłopcze, żeś mi żwawy, lecz nie o tym teraz mowa, daj więc baczność na me słowa. Rejent wykradł narzeczone i chce tobie dać za żonę. Miałby tryumf w tym sposobie, lecz ja umiem radzić sobie. Lub do turmy pójdziesz na dno, gdzie że siedzisz, ciężko zgadnu. Albo rękę oddasz klarze. Tobie żonka jakby nimfa, pod stolinie grochowianka, rejentowi tęga fimfa, a mnie zemsta doskonała. Tak się skończy sprawa cała. Ale... Tutaj nie ma ale... Zaraz? Zaraz albo wcale. Mamyż wierzyć? Karto wierzmy. Śluby brać dziś? Dziś? A więc bierzmy. Zatem rękę daj dziewicy. Nie od tego widzę ona. Pleban czeka już w kaplicy. Dalej, żwawo! Rejent skona. Dobry wieczór, panie bracie. Cóż to, dżumę w zamku macie? Żywej duszy. Nie ma komu odpowiedzieć, pan czy w domu? Jest do usług. Rzecz ciekawa. Cześnik wyzwał mnie na rękę, czy nie moja to zabawa? Rzekłem jednak, wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. I wyszedłem i czekałem, tak, czekałem nadaremnie. Może wróżył zbyt zuchwale, że mu rejent nie dotrzyma, ale rejent był na dziale. Zucha tylko jeszcze nie ma. Ej, laskawy, mój rejencie, nie wyzywaj go na cięcie, bo jak machnie po pętlicach, zdywiduje jak puk bokiem. Piwa! Piwa! Pan obchodzi! Któż wesele tu obchodzi? Rejentowicz. Być nie może! Tam do czarta okulbacić mi gianeta. Już kaducznie przeszła czwarta. Jewódź mnie na pokuszenie, ojców moich wielki Boże. Wszak gdy wstąpił w progi moje, los mózgowy spaść nie może. Czego żądasz? Mego syna. A rozkosz mi jedyna. Będziesz zadość miał z tej strony. Ale z żoną czy bez żony? To za wiele. Co za wiele? Tyś mi ukradł moje wdowę, by ją zmienić na synowe. Jam zatrzymał twego syna, by mu sprawić tu wesele. Masz więc byka za jędyka. Ach, mój ojcze. Ach, mój stryju, niech się skończy ta zawiłość. Przebacz, ojcze.
i wzajemną pobłogosław naszą miłość. Wstań, serdeńko, i chodź ze mną. Mamże wierzyć, co się dzieje? Wacław z Klarą? Oszaleje. Tak jest, wierzę, już się stało. Więc wam powiem i nie mało. Chciałam za mąż pójść czym prędzej, by nie zostać całkiem w nędzy. Ów majątek zapisany na czas tylko był mi dany, a w istotnym wiecznym darze dziś przypada szczęsnej Klarze. Dwa majątki, kąsek gładki, coś stryjowi żal tej gratki. Zamienił stryjek siekierkę na kijek. Ale przez to dziś nie tracę urejenta 100 000. Nie, ja z mego to zapłacę. Nie opieraj się już więcej, swego gniewu zwalcz ostatki. Pobłogosław swoje dziecko. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Mogęż przestać na twym słowie? Ręczysz pewnie za me zdrowie? Teraz wzywam waszość pana. Każ nam przynieść roztruchana. Niech nam zagrzmią i fanfary. Wypijemy pierwszej pary. Niech przebędzie dziś wesele. Równie w sercach, jak i w dziele. Musił, panie, z nami zgoda. Zgoda! Zgoda! Tak jest, zgoda. A Bóg wtedy rękę poda. To było archiwalne nagranie Zemsty Aleksandra Fredry w reżyserii Jana Świderskiego i adaptacji Zofii Orszulskiej. Wystąpili w roli Cześnika Raprusiewicza Jan Świderski. Jako Klara jego synowica Elżbieta Starostecka, rejent Milczek Czesław Wołejko, Wacław jego syn Andrzej Seweryn, Papkin Wieńczysław Gliński, Dyndalski Aleksander Dzwonkowski, Perełka Jerzy Turek, Murarze Zbigniew Kryński, Maciej Rajzacher. Realizacja akustyczna Andrzeja Pruskiego. Słuchowisko zostało nagrane w 1974 roku.